Раԥхьаӡа акәын Аԥсны анҭыҵ зшьаҿа ихызгаз акәашаратә ансамбль қәыԥш шьардаа ргәы хыҭ-хыҭуа асцена ашҟа ацәырҵра иазыԥшуп уи иалахәу аҿарацәа. Шәача ақалақь аҟны Аӡынтәи атеатр захьӡу ахыбраҟны имҩаԥысуа ахатәы стиль аконцерт иалахәхеит. Аԥсны анҭыҵ раԥхьаӡакәаны сааит Шәача, арахь ҳахьааз даараӡа сгәы иахәеит. Агәалаҟазаарақәа бзиа сымоуп. Сҩызцәа зегьы ирыдысныҳәалоит абри амш абрахь ҳахьааз, исҭахуп актәи аҭыԥ ҳгарц. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, сҩызцәа ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш азыҳәан актәи аҭыԥ ҳгарц ҳалшоит. Раԥхьаӡа иахьа ҳааит ақәгылара Шәачаҟа. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, ирыдысныҳәалоит сҩызцәа зегьы. Агәаанагара сымоуп, актәи аҭыԥ ҳгоит. Сҩызцәа зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Арахь иааз акәашацәа Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи Аҷандаратәи ашкол хәыҷқәеи еилагылан икәашоит. Азыҟаҵаҩыс дрымоуп акәашаҩ Алхас Џьынџьал. Ааидкыланы 7 шықәса ҵуеит, иуԥхьаӡозар. Нас салагеит ашкол аҿы, Нестор Лакоба ихьӡ зху актәи ашкол аҿы, убра акәашара дсырҵо салагеит, нас астудиа аасыртит, убри ала салагеит. Ааԥхьара анроураара арманшәаларазын ацхыраара ҟарҵеит Гәдоуҭа араион анапхгара, иара убас Аҷандара ақыҭа ахадареи. Ашәҵатә аӡахраҿын адгылара риҭеит Пицунда акурорт аиҳабы Фрикан Гәымба. Ааԥхьара, нас, абри Лана Амичба ҳәа ларгьы Кавказ аҿы дкәашон ԥыҭраамҭак, убри ааԥхьара ҳалҭеит, лара лыла, убас, насгьы даара абри ҳахьынӡаҟаз, абра аконкурс аҿы, сыуаажәлар, сабашәывагылоу, сабашәыхәарҭоу ҳәа абас еснагь дҳацхраауан, иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит убригьы лымкаала. Аҭаацәа, нас, ихаҳҳәо, иҳавагылоуп, зегь рыла изларылшо ала, ҳахьцо, ҳахьаауа, еснагь ацхыраара бзианы иҳарҭоит. Аконцерт еиҿкаан ҩ-хәҭак рыла, актәи ахәҭа 60 гәыԥ инарзынаԥшуа рықәгыларала ишьақәгылан. Убраҟа иалахәын Аԥснынтәи акәашацәагьы, иаадырԥшит хкәашарак: анхацәа рыкәашара, аҭыԥҳацәа рыкәашара, иара убас аԥсуа кәашара. Сара иҵегьы исҭахуп, еиӷьны, иҵегьы еиӷьны иҟалар, иҵегьы аусура аамҭагьы аҭахуп, иҵегьы аус адулатәуп. Нас уажәшьҭа уи сара ансамбль аганахьала сара уажәы исырҽхәогьы ус са исзыҳәаӡом, уи дара ахәшьара азҭоз, уи нас иахьа актәи аҭыԥқәа ҩба ҳарҭеит. Акәашаҩцәа аҿарацәа ракәзар, ааԥсара рнубааломызт, дара зегь раԥхьа иргылан иҭабуп ҳәа иарҳәоит рнапхгаҩы, анаҩс иаартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьырзаԥырҵаз. 5 шықәса ҵуеит сныҟәоижьҭеи, сара даара ибзиа избоит акәашара, уи азыҳәан саауеит. Сабша мҽыш ҳҽазыҟаҳҵоит, ҳарҵаҩы даара дыбзиоуп, илашьа цәгьоуп хәыҷык. Аԥсуа кәашара, анхацәа рыкәашара, аҭауад рыкәашара. Азыҟаҵарақәа даараӡа ибзианы имҩасуеит, даара иҟаҳҵо иҳгәаԥхоит. Хәыҷык илеишәа цәгьоуп, аха ибзиаҵәҟьаны акәашара ҳирҵоит. 6 шықәса схыҵуан, раԥхьа салагеит акәашара Ҷандара. Сара акәашара сҭахын, салалеит исгәаԥханы схала. Ҳазыҟазҵо дыбзиоуп, аха иҟоуп дынҳацәҳәогьы, уи дҳацәҳәоит ибзианы иҟаҳҵарц азыҳәан. Аԥсуа кәашара, акәашара рҭынхацәа, аӡӷабцәа рыкәашара. Аҵариурҭалагьы исҭахуп иацысҵарц акәашара. 2 шықәса ҵуеит скәашоижьҭеи. Сара даара бзиа избоит акәашара, исгәаԥхоит. Ҳазыҟаҵаҩ дыбзиоуп, агхақәа ҟаҳҵар ириашоит. Еиҳараӡак сара аԥсуа кәашара бзиа избоит. Аҵыхәтәан аӡбаҩцәа аихшьаалақәа аныҟарҵа ашьҭахь, ақәгыларақәа зегь рахьтә иалкаақәахаз ируакхеит ансамбль Шьардаагьы. Акәашарақәа ҩба рзын иааныркылеит актәи аҭыԥқәа. Шьарда. Абхазский свадебный танец. Агәахәара дуи ацәанырра ҵаулақәеи рыман аԥхьахә ҭыԥ аанкылан, аҩныҟа ихынҳәит. Аԥхьаҟагь ас еиԥш аусқәа ирыцырҵалоит. Алхас Ԥсардиа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.